Alors voilà, les petits loulous sont prêts pour le départ. Donc on en a 3 dans cette varique, 3 dans cette varique et 4 dans celle-ci. Comme vous voyez, ils sont très très calmes dans la varicannelle. Donc nous sommes prêts pour le départ, pour aller chez le vétérinaire, vaccin, puçage, prélèvement ADN et certificat de parenté. Si on va essayer, il est plus lourd. 6 kg 4. 6 kg 4. Ouais, il y a une différence de 200 avec ma balance. Mais c'est 200 sur tout le monde, ça me gêne pas. Alors, 6 kg 4. bon. Bon. Là, il pleure un petit peu. Méchant. Donc c'est un mâle, il y a un testicule, 2 testicules, pas de hernie. On va vérifier son petit cœur. Moi je les aime mieux plus clair. Il est plus foncé celui-ci. Ouais, Ouais, j'aime ouais. bien plus clair. Il y a des clairs qui Bon, là, arrivent là. c'est la première fois que j'en ai un si foncé. Hein. Ouais. C'est le seul là, dans la porte Ouais. d'ailleurs qui s'y foncé. Oh mon père. Il a une jolie tête. Et du coup, ça contraste. Et qu'est-ce qui est mieux apprécié? Oh non, il y en a pour tous les goûts. C'est bien. Là, sur les 10, chacun a trouvé celui qui lui plaisait. Il n'y a pas eu de bagarre. Ouais. Non, non, on a vu tout. À peu près, les semaines, tout. Ok. Bien. Donc, je vous avais transmis le numéro. Ouais, c'est bon. 75, 26. Allez. Allez. Hop, Martyr. Bah oui, bah oui. Ça y est, ça y est. Oh, suffit. Bah oui. Oh bah là là là. Ça y est. Ça y est. Mange pas le coton. Il y a toujours un qui chante sur la tête. On entend les autres. Il doit se dire qu'est-ce qu'il C'est a. bien, mon Lolo. On vérifie la petite prépuce. Ouais. On va pas vérifier. Attends. Ok. Non, bah oui. Bon, allez. Allez, courage. Mauvais moment. On va faire ça. Vous avez tout.